Coma s'apèra lo vòste vilatge aciu? Audiu, Audiu. Lo quartièr, per aciu, lo quartièr Nos Melhais. On anem aciu. Ah oui, ací qu'ei lo vilatge. Ah oui, qu'es per Ricard drin. Ah oui, copain de la vacha Pirenèa, la Corsa. Oh, mès qu'ei en montanha, aquò. Oh. En Vath d'Aspa. Oui, oui. Oui, a la montanha tanben, o de patoès, oui. E aué, uei es de qui arribavan l'iuèrn aciu tà hèr paca? Oui, oui. Coma se passava aquò? Ah, aquò que's passava, que balhavan la mitat deu anhèth e la lan. Ah oui, la lan tanben, qu'èra, la prenguèvan entà tricotar, entà hèr costume. Ah oui. Las oelhas que partivan entau mes de cap a Totsants, dinc au mes de mai, alara que tornavan montar. Ah oui. Que las avèvan minjat tot l'iuèrn. E voilà, qu'èran contents d'aver la mitat. O passavan a la montanha, de la oelha. Encara tirar lo lop, lo lop. Sai pas se n'i avèva en aquel moment. Coma passava, eh? E entravan lo truc militaire drin, e las armas anavan pas anar, eh? Anavan, mos hèn copar boès per las cantèras, per dire, tot l'iuèrn, qu'èra lèu, aquò, oui. Qu'èran joens, la santat, o i volè, que i copèn de los pès copats, de tocat. Oui. Non, i mème de la region de, vengut d'Adiu. Com mancava lo poço quand se tornava, la fred. Oui, oui, la fred, pas de chauffage, eh. E lo miu dans la capòta. E quant de temps i ètz demorat, vos? 6 mes. Demoram 6 mes. I passèi tot l'iuèrn. Oui, aquò qu'èra dur. 30 o 32 au-dessus de zèro. E dròme sense lo huec, eh, jo pas brica lo huec. Oh, qu'èra lo regime alemand, aquò. Ah oui. On i avè tipè que l'avèi cosquerit, qu'èran partits en Espanha, da lo maquís. Mi volavan hèr partir, volí pas partir, pr'amor de la familha, jo aussi. Que demorèi per ací. Oui. Me sembla un moment. Oh. Que passar la joenessa mès bròia que la nòsta. Tric e trac. Tric e trac, n'i a pro, n'i a.